Möödunud puhkepäevadel leidis Kohtla-Järve linnas aset uus traditsioon. Nimelt tähistati esmakordset Järve linnaosapäeva, mis saab ka traditsiooniks. Kui Ahtme linnaosapäeva tähistatakse juba üle 10 aasta, siis oleks loogiline, et ka Järve linnaosa sellise nimepäevaga saab. Üritusel tervitasid linnajuhid elanikke uue traditsiooni algusest. Kallid Kohtla-Järvelased, täna on võtnud alguse uus traditsioon Järve linnaosapäevad. Meil on olnud linnapäevad, aga Ahtme linnaosas on aastaid olnud Ahtme linnaosapäevad. Ja nüüd me algatasime sellise traditsiooni ka Järve linnaosas. Täna ongi meil suur pidu Järve linnaosapäevad. Sellel aastal meie kultuurikeskus saab 65-aastaseks ja täna esinevad lapsed meie kultuurikeskused ja lapsed koolinoorte loomemajast, väga andekad, tantsivad, laulavad. Me täname kultuuritöötajaid, kes teeb meie elanikele sellised huvitavad üritused. Kahju, et täna ei ole väga palju inimesi, väga paljud jäid koju. Ma kutsun kõike Kohtla-Järve elanikke osaleda nendel üritustel, vaadata, kui andekad ja meie lapsed on. Järvepäev, kui seda võib nii nimetada, oli eeskätt just peredele. Sellisel hulgal tasuta attraktsioone polnud väiksemate pidupäeva osalejate sõnul nad varem veel nautinud. Esimese päeva poolel astusid lavale Kohtla-Järve kultuurikeskuse tantsukollektiivid, vokaalstuudio Võše Radugi, toimusid linna loominguliste kollektiivide esinemised ning lavalt tervitasid koosviibijaid Kohtla-Järve kultuurikeskuse vokaalansambel Bliss. Kui päevane osa vokaalstuudio Võše Radugi Venemaalt oli suunatud eelkõige noorematele vaatajatele, siis õhtupoolse osa alustasid noored vokalistid juba tõsisemate etteastetega. Nii tekitas kehas värinaid 1985. aastal kirjutatud Michael Jacksoni koos Lionel Richiga heategevussingli We Are The World, mis anti välja Aafrikas nälga kannatavate inimeste abistamiseks. Ja ainult kuulake, millised hääled.
Alates kella 6 astus lavale retroprojekt Vinüülistaarid ja legendaarsete bändide Pesnjärõ, Dr. Watson, Leisi ja Pesnja ja Pojussi Sertsa solistid Moskvast. Päeva kulminatsiooni esinejaks oli aga Koit Toome, kes on oma esimese singli välja andnud 1999. aastal. Tema repertuaari kuulub rohkesti romantilisi ballaade, mis tema laia hääleulatusega hästi haakuvad. Tema sooloplaadi tuntumad laulud on Kindel suund, Allikas ja Sind ootama jään. Pidupäevale pani punkti Ilutulestik.